Nah, kangguangin itu kan meli kacang di Klungkung, udah macelempung. Suba ya tawang Déwa ini, kemudian Déwa Buddha katanya. Wah, tawang mémé ujang buduh. Nih. Badan iki nak buduh. Ngerti nih, piatu mau nak buduh, ngerti, ngerti, ngerti kan lah. Kan cinta itu tidak memandang umur. Ah. Cinta itu tidak memandang umur. Biar mimi, biar apa, sapu. Dia Mario Asbak. Kéto-kéto bau urukan, kéto-kéto bau urukan. Kemudian kok mémé sapu, kemudian esénnya lemesin, ya mémé ke juga ini. Wadah, ya. Lungsan kelemisan bibih ni I Dadong ini. Ini kelemisan ni. Cara jip siap Upin. Kéné. Adi yang mémé. Baca itu Upin jip siap. Dia kena jip siap, ces. Terus. Pasti aku saya ngupen jip siap, oh. Marah kau. Ternyata temen ngupen jip siap. Pantes ngerti siap. Ngupen jip siap. Raja apa ngupen jip siap? Ini kan kayu nih, ini kan kayu nih. Nah, nah, tuh, lo tawa. Sabar dong. Umur bina kalender gitu. Adi pelai bina gila. Adi, meneng orang ibu kan pelai bina. Adi, rayu. Tapi di kéto-kéto nu. Nah, rayu lah. Kita mangké, oh, idep kan bajang tingting. Dia sing bajang tingting. Apa? Dadong tingting. Sebeng né, inggih, ané danginan. Inggih. Cara dagang jair di Kintamani. Sebeng. Dagang jair, siap. Oh, di kéto ada kan, ya? Kan, ya? Dagang jair. Sing kéto, sing kéto. Kéné, kéné. Aduh, kéné baé raga né madagang di peken né ngarada meli né baru. Aduh, aduh, ini. Yang kéto kan menang matakah dadi raja. Laos nih, laos nih. Adi. Nah, itu pas. Adi ayu, I Déwa Adi. Titiang Beli Agung. Dadongé saut. Né buangan né. Menang-menang I Déwa. Pinaka. Titiang Beli Agung. Nggih. Iya, ini cokor I Déwa ledang titiang. Izin titiang tamu. Sugra. Titiang sakit. Sugra, Mé. Adi mémé betén nyelempokin tiang. Oh. Alpaka guru tiang, Mé. Kenapa dia kena orang itu? Yang penting mémé hidup. Adi, adi cara matajen ngalih hidup iki. Yang penting hidup, kanggo. Terus terang, Mé. Iya. Uling tuni mara pesu, bu berusaha nahan sebeng dadi raja. Jani dan bu ketemu jak Dadong ini sih. Dadi raja kejengat-kejengit lah. Nang, nang sekarang nih. Nebo sing pangerayu nak lu. Rayu, rayu. Rayu, oke. Rayu. Rayu, rayu. Ini sing tagak-tagak, Adi. Maju, nang saput kan. Adi ayu, I Déwa Adi. Adi, Adi kéné hidup beliné. Aduh. Oleh peraga, Adi menampok. Adi kéné hidup beliné, Adi. Nerawang, neruwung, sabilang kidemang muani déwané ngenah. Sebuah, Nah. Sabilang kedatang muan adiné ngenah, né mirib beli. Kejatuh tresna kapining Déwa Adi. Yan kidemang Ida Yari. Itu juga cara laci-laci gitu. Tadi salah soro, tadi ada bener. Ini tadi salah soro. Tidak ginawegang titiang, tiang. Yén ten iwang antuk titiang. Beli puniki sané mawit saking jagat Rambu Kembar menawi sapuniki. Kita yén nak bojodoh. Jodoh. Sing orang tawang. Karena saya hati. tiang. Cicing ini gitu, gitu. Mémé mentor sing mangku buku. Sing mangku buku. Dados beli riki, menawi telah pilih beli ini. Ayo, Bu. Adi, kenapa beli dini, Adi? Inggih, sapunapi? Sebenarné di Rangda Kembar nak ada yadnya gedé pesan. Beli memilih mai demi Adi. Kéto nyén tresnan beli, kenapa beli lebih memilih mai? Dados mriki panika ngajengin karya? Karena ditu beli sing undang. Mai. Aja budu-buduan. Ya, sampai jadi jaya ngajak seduh. Ada yang ada, ya, ada yang begini, ya. Sing nyam, nyam ora. Sabar, sabar. Do bas emosi, tekanan darah tinggi, pungkat dini dada. Adi, beli mai mula tuah nguatang ragan I Déwa. Nah. Uli makelo beli ngipiang ragan I Déwa. Waluya kadi di pungut merindukan bulan. Patuh cara gendingé, Adi. Apa tuh? Ada gendingé terbalu, nah. Terbalu. Seret ngerti, nah, seret. Nah, ajak sini. Latihan drama nih, mulai. Cara gendingé ané terbaru. Gending terbaru napi? Dék Ulik malah. Kéngkén itu. DJ judulnya. Gendingé Dék Ulik, DJ judul. DJ, ya malah lagu DJ Dék Ulik. Kéngkén contoh. Kéné laguné. DJ bulané. Sing DJ. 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 DJ bulané, DJ, DJ. Oh, DJ tuh. DJ. Oh, nak gasné uli Kupang, magending gitu lah ini. Oh. DJ bulané, DJ bulané, kakak. DJ bulané, kakak. Tadi. Sapunapi? Yén inargamayang beli, I Déwa luih sakadi ia i bulan. Masunar ritatkala guminé kapetengan, patuh cara keneh beli nepukin I Déwa. Mara tepuk paras ayu I Déwané, kadi rasa galang keneh beliné. Diasta nuling di Rangda Kembar, peteng dedet keneh beliné, sing nepukin beli ané madan tresna. Kéwala jani nepukin I Déwa, masunar galang, bagia keneh beliné, Adi. Gombal mula jani, kemudian ibu. Jani sunar galang. Iya, Bu. Gombal. Sapuniki. Titiang banget nglungsur pangampura minangka beli. Adi pangampura. Duaning rasayang titiang beli nénten antos pacang masanding sareng titiang. Ah, adi sing antos, antos, antos. Antos. Becik sané tiosan. Nggih. Sampunang ngrasayang sikian titiang. Beli nama canda orang ibu mara di. Da baper di. Antos di. Nggih. Kéngkén carané. Cara. Aja nak lah. Nggih. Bén DJ gitu sih. Sih. Beri dia, beri dia. Hah? Beri dia. Ini. Gending. Nah, kéngkén di mini TV. Rayu dumun. Rayu dumun. Rayu, aku udah masuk pada. Tanya, kau tindakan terakhir. Iya. Perkosa. Ah, itu terakhir, Bos. Perkosa. Gendingan ané géngér ya. Gendingan kan DJ. Ayu. Jegég saja adi. Niki bobe. Yes. Ulung dadong, Bang. Dong, bangun dong. Sedangkan di bawah tua. Tawang, adi sing, adi. Kan anak sugih. Di ngoang lagi sing nginep syair nih. Ulang, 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 ulang. Ternyata mukluk-kluk bongol. Nah. Adi ayu, jaking saja adi. Niki mobil. Nah, sing isi, sing isi. Udah, udah, udah nama si gas ya. Jak cara kepecit semprot bensin dah. Sepan ya. Nah, kemudian syukur dia menang anak muda-muda. Oh, iya. Ya, Ratu. Mangkin sapuniki ada. Istri. Sapunapi kayun? Rayu boten nyak, baosan becik. Kan rayu sing nyak. Adi, beli teka mai nyapa nyuun minakadi baos Ida Yaji ditu di Jakarta. Betul, betul. Jin beli ini. Mapan beli makelo truna. Beli sing ngelah ané madan rabi. Beli lakar nganti ngentosin linggih Ida Yaji ditu di Rangdu Kembar. Nah. Yén sing beli ngelah rabi, waluya kadi raja tanpa setri, natan mabawa ikanang panah. Nah, patut, patut. Né jani ada keneh beliné mapan beli kelawan adi nak suba kapajatuh karma. Ulian to beli ngalih I Déwa mai. Wah. Kal ajak beli jani I Déwa kemu ka jagat Rangdu Kembar. Nah. Marabian ngajak ragan beliné kénkén adi. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Indik kayun beliné dahat suksmayan titiang. Sakéwanten ampurayang pisan titiang. Titiang nénten prasida pacang nagingin sapunapi kayun beliné. Duaning titiang ten wénten nyén titiang tresna ring anggan beliné Beli Agung. Durusang wénten anak istri titiang. Hei, sing nyak adi, adi tumén ada nak istri ngulak lungguh cokor ini. Ternyata mula kéweh ngalih nak tua. Adi, né jani kéné. Cutet, beli tresna kapining ragané déwané, bena cepok beli matakon. Nah, kénkén. I Déwa nyak ajak beli. Yan I Déwa nyak ajak beli, orahang nyak. Yan I Déwa sing nyak ajak beli, orahang nyak. Dongdongol menawi karnan beliné. Sapunapi baos titiang sané wau? Nggih. Yadiastun ping tiga ping pat beli mabaos. Cutet titiang ten prasida pacang nagingin kayun beliné. Nah, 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 gue lang ajak méméné. Aduh. Jadi gini. Inggih. Adi. Mirib adi sing nawang. Ada di gumi ini ada madan cinta buta. Jadi kalau cinta buta itu, kalau cinta sudah berbicara, tidak perlu mengatakan apa-apa, nah, karena cinta sudah buta, mari kita perkosa. Nah. Bahwa ada cinta ditolak. Nah, dulu deh. Jok. Aduh. Eh, kéweh, eh. Eh. Yén sing kéto mirib kénkén pedadin gelah. Né ada praratu lirang. Apa sih? Sampunang sebenarnya, diastun titiang niki dakta canu niki, yén sampun gumantiné sampun titiang pacang kalipun. Amin. Titiang gumantiné sampun. Kéwala yatna yatna yang beli ngamu déwék. Kéweh, kéweh né, kéweh, kéweh. Sing ada kénkén lho. Eh, titiang. Semakin kéweh né. Adi ya. Ané seumuran deh, Bu. Kan biasa tuh. Saya sebagai kaum muda berkalah nih. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang, aku titiang. Tenang, tenang, ya. Siapa atuh titiang, tidak boleh seumuran, jangan titiang. Wah, tenang, aku gak ngajak preman. Preman nih. Preman. Preman kayak cicing. Tenang, ya. Sawan tuh, waduh. Dados mula ring jagat titiang. Kurang tidur. Muani kali banci. Yén muani kerasan né mamunyi. Nggih, agak kéwan yang ngajar atuh. Duaning rumasa titiang, titiang puniki gumantiné panjang. Apa itu? Aduh. Ngayah. Adi jak kéné-kéné tepuk dini. Nggih, nggih. Raja. Masak raja entungan panjak mari. Wah, ini lengah ya. Wibawa raja ini. Kalah raja. Eh. Jeg nyicing singal cié. Oh. Oh, tuh, tuh. Sugra, sugra. Ini masuk sugra, ini Bok mabat. Anang tulah jangan. Hei. Jeg nyicing singal cié. Sing merasa kémpo kuda ciné, sesek pas ranting, daki cuil, bani cai malasan, anaké buka gelah. Cuil. Nyén kadén. Akéh panongo Cokor Déwa gumanti nyarca déwékan. Ya. Tapi jelema cicing. Yukti gumanti akéh keturunan titiang Ratu Agung. Kémaon. Yén inggih keturunan titiang, ketametan titiang, gumantiné budi anggén titiang ngesehin, ngengkebang keturunan titiang. Ah. Kémaon. Kok dingeh, kok dingeh, lemah. Yén rasayang titiang dados singsal Palungguh Cokor Déwa. Dijani singsal gelahé. Palungguh Cokor Déwa gumanti pinaka Sang Maura. Pinaka pupulan tedung jagat. Wibuh arta, wibuh brana. Kémaon. Dong ulian ngalih anak luh aukud, ulian memaksa, berkosa, ikan api. Menawi punika ajah-ajah gumanti ajeng Palungguh Cokor Déwa. Wah, ya, aduh. Belum. Cakal memaksa tawang ci. Ini yang sing nyak, yang banyak, yang memaksa. Baru kono pulang ngomong gitu. Harus. Hei. Ci sing nawang ngomong ajak nyén. Nyén. Sek awak ci ngakuakang bungut ci. Né raja inan sugih, eh. Inan bagus, eh. Inan bagus, eh. Inan maling, eh. Inan kuwi. Kanan contoh, kanan ketubalan aku di panjak. Patut dijelasakan. Eh, cita panjak. Nista gama dusun kelah. Parfum gén, parfum ci, GPU gén buana. Ya, ya. Ngaji mapitutur, tawang nyén to. Gelah nu masemeton jatuh, ci adi panjak, bani ngapak-ngapak malasan gelah ajak semeton gelah. Kéné gunan panjak dini. Cutak nete cilurang nyi. Mai. Lawan. Lawan, deh. Lawan, deh. Nah. Yén dulu bekajut. Memati nih. Palungguh Cokor Déwa saking kau titiang saking kangin. Memati tan sida pasti lakar mencukupan. Palungguh Cokor Déwa. Oh, yang gelah uli kangin, ya uli kau. Yang gelah uli kau, ya uli kangin. Kan kangin kau dini, mai. Jelas. Kan jelas. Oh, jelas. Wah, kejang jelas. Yén kangin kau pesawat nih. Kangin sudah. Pantes jelas. Eh, adi jangan rembug nih. Apa kerembugan? Sing pragat beliin sampilan nih. Eh? Ci muani. Gelah muani. Ané nyengguhang titiang los ya. Ané ngorang ci nak lo to tawang ci. Nggih. Bikas ci, bikas demen ikut campur urusan rumah tangga. Mas, jagoan jep kamu jagoan deh. Ini harus tekan preman. Tuh, dia, dia, dia. Yén né gumanti nelaken nundén madang gumi. Ayo. Diastun titiang pinaka kebat ini. Dadi caru gumanti. Ini, ini pelaku di itu di. Ah, ini apa? Apa, Cai? Ah, jelas kan sih ngomong kabuak kena bungut ini. Eh. Ci, nyén ci, nak putu madé nyén ci. Masih peduli? Ya. Ci muani, cang muani, sambung kancuté. Tolih. Yén né ngenén makan ci, eh. Betul, bungkung. Bungkung, bungkung. Eh, punya ada hubungan dengan Jani ada bantal, belah badan. Tungkung punya ubah. Nah, ini betul dagang tungkung. Ini dagang tungkung. Oh, dagang tungkung di Badung nih. Benar. Udah nih sebelah. Oh, kali ini zaman jani mau iri. Marang bagus, makin aja dia iri cemburu. Tegare, tegare ada kata-kata, ben muanget sing. Tidak minta kan. Waduh. Wah, jadi bang sepalang. Eh, Galuh, coba coba pada ngomong. Pada ngerti? Oh, Bang Jendang. Yo sing apa keris? Oh, harus sing apa keris? Mana yo? Si jag lemu sepanan yo sing apa keris? Apa jab? Oh. Bang apa aku sing apa keris? Yo, ayo. Ya, besik-besik. Kenapa gelah gitu? Tapi Paham dong. Untuk apa mengguyang pecok ya? Tapi orang itu kan kesugihan. Nyeng lah nih. Lu pas jujur gitu. Pas jujur. Gelainan sugih ben sing metakon. Bercanda orang ini. Oh, nggih, waduh. Utangnya nyilih deh. Sampun songket nyilih. Bener sih. Sawang deh nyilih no. Iya. Sawang deh. Iya, Cok. Kalau deh. Jalan. Eh, sambung kanco deh. Gumanti. Ya, lawan. Kita. Anu, sekali, woi, deh. Prasida ngasorang semeton gelah ané uli di Rangku Kembar. Yén sing kita mirip kéngkén penadén gelah lima. Gumanti menawi puniki sampun tetegesan. Kami mati sira titiang pacang ngasorang ipun. Suksma pesan gelah. Beli Madé, beli mara beli kita gelah ngalih bunga, men kéngkén suba beli maan bunga ni minik Beli Madé. Sampun pangabdén Prawa Jaka Déwa, titiang dunia sekar. Yén kéto beli, lautang jani payas, gelah Beli Madé. Titiang ngrias Prawa Jaka Déwa. Iya, yén kok nugrah, boleh nang kopi malu. Purun titiang. Tunggu demen. Yéning suba sangkaning gelah. Sing nyanang sing beli bakal jejeh. Apa ben dini dudiana sing ada. Lautang Beli Madé. Yén kadi punika pangabdén Prawa Jaka Déwa, atau kamu yang pacang. Lautang Beli Madé, ini kayak semua. Waduh, cai. Mula kok kéné ajar-ajaran yang nulis kepiling cai. Paman Agung, nang adéng-adéng malu paman. Da paman Brahmantya kapining Beli Madé Umbara. Adané té bani nyumpangin gelah, mula sangkaning gelah ané nitah. Ratu Déwa Agung, yén niki kantos cingakina geni panjang. Udah bir naos panjang. Satmaka ngreredang puri barak Windu Pura ipun pada. Paman, dongin paman mayang-mayang Beli Madé Umbara, paman. Umbara cai. Nawang cai ané madan barengan. Gumanti titiang parekan, gumanti satia sareng napi nih gumanti titah titiang. Nggih. Satinut pun titah. Kéngkén titah kita anak agung kéto jalan kayak gitu. Antos ya. Ampura dumun. Ring dija menawi iwang titiang ngaturang ayah niki, mangda janten iwang kawan patut. Nawang cai né madan sor singgih. Inggih, patut. Nawang linggih manut genah. Inggih. Cai parekan panjak di betén tongos cainé, dong udah nebak, duur Ida Anak Istri. Napi wau titiang? Pelih. Purun titiang melaksanakan punika, gumanti sangkaning titah Ida, wikasan Ida pinaka titah, titah, titah. Né titah Mahapatih Amangkubumi. Di Winupura. Amah! Gusti, titiang puniki wantah manusa. Yén kadi rasa puniki, gumanti sato beburon gumanti nenten prasida. Pacang eda carang jepun niki, napi malih sikian titiang rupa manusa. Yén Gusti wantah ledang sikian titiang, sampunang kadi puniki icénan. Lebihan tutur, petani kelen, dugian tutur, hei. Paman, ya, Paman. Paman Agung. Pang nawang saya demikian madan ketakuan parekan. Lagu istri. Begilah, muncul dewa. Yén ten pada mati tiang jak pada puniki. Nenten madué kedah titiang ring ajeng Déwa Agung. Cukup mati ini. Wah, saya upaya. Nak ngéngkén beli dini né. Né tetamanan ngudiang beli apa alih mai ka taman. Yén sing mulan laksanan beli né jelék, ngudiang ada dadi patih né. Ya, takon beli, uga sesana dadi patih, yén patihé kanti ka taman, sawiréh suba ada pangayah, cara ia I Madé Umbara, ané wenang bakal mresik di taman, apa alih beli mai, né laksanan beli né, né bebenah beli cara dija ban beli mai. Siap, siap. Nawang saya madan sesanan parekan. Dong ka kéné-kéné, uruk-urukan cainé. Ané jani saja. Duur Ida Déwa Agung Istri tunggakin pianak cainé. Oh, kena cainé, buin mani pang angkab lawang Ida Déwa Agung Istri tunggak kena. Oké, gén, bro. Ban ngremasa I Madé pelih malaksana ngaturang pangubakti ring Ida Déwa Agung Istri kéto. Yadiastun kéto yén beli rumasa dadi pangabih, adéng-adéng malaksana. Ada minakadi wicara, Ida Anaké Agung, Ida Déwa Agung Lingsir tunasin penepas, yén kénkén apa penepas Idané, to tunas, da beli ngamuk, pita padidi, da ngamuk, pita padidi. Aduh, bicara apa né? Aji. Mani kalau boleh puri kebiayutan. Naman coba wénten titiang malaksana kadi sapuniki. Mayang-mayang ipun lemah. Mayang-mayang iki Umbara. Aduh. Iya Umbara purun nungkab duur Ida Déwa Agung Istri. Ring dijané patut. Rarat keluar dulu kocok dewa. Wit laksana Umbara. Aduh, sisip titiang Aji. Yuktiné sané wau, titiang sané iwang. Titiang yuktiné sané nitah ipun I Beli Madé Umbara. Jeneng ané nitah. Ané prasida ngaturang ayah, mayasin sikian titiang Aji. Titiang yukti sané iwang. Sampunang Aji mangak piduka ring I Beli Madé. Durusang titiang buken Aji. Pamit titiang mati nunas. Ratu Prabu, sampunang nika banget kali Palungguh Cokor Déwa. Yén niki bagian Palungguh Ratu, rerep wibawan Palungguh Cokor Déwa. Wéh, serasa cai sing matulihan apa napa. Bani cai malaksana kok kéto satmaka ngeredang kawibawan. Oh, iya. Nawang titiang atur ngangan Kordéwa. Réning kadi prasangga purun pada kadrué ngaturang ayah ring Ida Déwa Agung Istri. Réning titiang rumasa titiang aturang ipun kadi mangkin titiang lungsur pangrena sinampura. Iwang ipun I Madé titiang lungsur. Ngaturang ayah itu. Inggih. Mirip buangan. Ayah-ayahan buangan gaé mirip ini. Sampun, Kang Aji, Kang piduka ring I Madé, Aji. Yén kéné cara cai aluh. Kang pada, Kang Aji. Malaksana pang pelih suganta nunas sampurna. Ya cutet di belakang kapidana, kapidana para ratu. Nah, cara atur. Hah? Apa nanom natar baé tepuri? Nunas lungsuran. Nglanturang urip I Madé. Rasa sing rasa sangga. Rasa sing belut pun cai urip kan. Jadi kéné dah. Apan Madé ngaturang baé tepuri. Jelas. Jani anom gumanti. Titah anak itu bekelah matiang pesan. Jak takut. Takut. Jak matiang. Mati. Terus ini, ini, terus, terus, terus. Mati cai. Rasa sing linggih ati. Bangsa kasih nengok istri jalin. Pelaku. Déwa nak kebuka cening. Melaksana. Di kuda lah hati ni kapinang banyak. Boleh. Sampun wiwilang saja. Tambah Madé. Madé sanget mukari sesel kapining déwék. Rumasa bena kapining déwék. Yén bena alis jani bena sukuh madan tua. Kéwala pidan anak ing bapa. Dadi anak truna kéngkén pidabdab dadi anak truna. Nah, luar biasa. Madé bakal sanget kaseselan. Tingkah bapa dadi patih yén dadi bapa pangraosan dadi bapa bapa ini. Urip Madéné pang bapa nyén dadi penukar. Apa makrana kéto? Réning bapa nak wah kejep idup bapa nuli. Kéwala yén Madé nuliu, sedeng dané bakal laksanayang Madé, sedeng bakal. Kirtiang Madé dini di bumi. Sampun ampun, Madé. Yukti kok panten. Aku ki wong ayu. Kemawon. Ida Déwa Agung Ningsih. Gumantiang. Mangdane titiang. Gumanti titiang dinten Duaning titiang rumasa. Tanpa pinakadipun. Raos Madéné suba kapinakan bena. Kéwala di kambang anjang. Setondén bena bakal nitih urip Madéné kumangalih pongos ing tangga. Lan malu keparang kepatihan. Nunas ica bena. Raukin masih nyaman Madéné. Dimulak lawan urip pada pajak bena mati rasa. Nutup. Pelih kena malaksana. Pelih mangkane malaksana. Pekawinan Ida Déwa Agung Lingsir. Brahman dia tapi di dalam modelan. Pragatang tulang malu keparang kematian. Kenapa kalau beli parekan, udah beli. Sing sangat diulos. Iya, negawan titiang menekan tiang. Pernah kalian untuk menekan. Ida nandur pedewekan titiang. Mula gumanti Ida. Ane antes ngepet pati. Ane kenehang beli sih, yang madugdug-dugdug. Sebab nasib beliné kelawan Madé tak perlu sing tahan nemu ané madan bahagia. Ada dogén dukitané ané lakar nepukin. Miribné gumanti desan cipta karma titiang. Mirib itu yuk cari mati. Gumanti jani. Sayang. Sing sandang mati rauh kita. Duaning sing ada lengene. Manut daging satu tan ana pala tanpa harta, tan ana harta tanpa pala. Panjenengan. Ibu. Ring titiang menawi ibu. Menawi titiang. Sane mangkin gumanti galah titiang pacang ngaturang titiang. Nuntugang tresnan titiang. Santos titiang. Raos itu nih. Kejamu. Pengijin tiang kan kurang ada dua. Tulus angin batin paman. Sakéwala kéné, Dé. Di subane gelah mati. Oh. Lotang kembang. Saya kesulitan itu. Matur-matur kira pernah beda. Yen paman. Yen saking dumun Palungguh Cokor I Déwa, mangkene anggan Palungguh Cokor I Déwa. Putran Sang Nata Ratu. Ten manggihin kadi sapuniki titiang sampun melih pripun titiang matur. Wiresne gumanti suba peduman, Pak. Dijani pada silakan, Pak. Titiang matur. Nggih, yen sapunika nggih. Napi yen dados titiang wantah bakti. Sadaging puri suba selawi. Tupi muniwara, rikalaning mapungan-pungan putra, dadia pangumasan mati puya. Maka, rikalaning I Déwa memasang padané putra mati di tengah tempat mati Déwa. Ya, siapa tan temu ayu yang mestada sarwa? Nyata ketemu dengan ayu yang mestada sarwa. Ya, pemekas. Mula patut I Déwa bakal merasa sahananing wiwara marikanakan. Nih, mekas. Né ada pusaka. Gumanti lamun menelan jagat Semara Dwi. Ayo. Ayo, titi pusaka keris. Maurang Betara Nagasari Jero Satu. Iya. Kautangan Nagasari. Sahananing jin setan. Ngalap kasur. Aduh. Ayo kawisayan sira. Ratu ning orang. Patut tidak obat kamu, Cak. Udah, jalan aja dulu. Bos tinggal di mana? Mara saja bedah, bedah. Pianak waké ketemu mati pun sangat dicari. Bukai kulit tanah Prabu. Paman Prabu. Dan Pati Windupura tanpa bala wénten iriki ring tepi siring jagat. Keni, keni, antuk Cokor Déwa ngélingin titiang. Keni. Samaliha, napi ruruh Palungguh Cokor Déwa, napi rereh Palungguh Cokor Déwa ngantos ka tepi siring ngraga kadi mangkin tanpa wénten mairingan bala panjak, yata panyeroan puri duwé wénten napi? Men Paman, ada kanti mai ka tengai ngalas, puniki maksud Paman, menang ugian Paman mai. Ida Yanak matilar saking puri. Bener. Mari, Paman. Oh. Minab pateh ilikita sané ninggalin Palungguh Cokor Déwa kalawan déwék titiang. Mangdané Palungguh Cokor Déwa pawikrah. Putra duwé, Ida Dwagung Putra drika saking Semara Dwipa. Keponakan gelah. Mamargi mamoros ngantos mangkin nénten wénten gatra. Nénten mawali mrika ka puri Semara Dwipa. Nika té mawinan titiang ngetut puri pamargan Ida. Ini sangat. Lantas ka puri Hindu. Ditu lantaran raosan, dumadak manusia Ida Sang Hyang Prabu Kawina gelah, putra gelah, keponakan gelah, prasida panggung gelah. Itu masih jadi kayu. Ini jadi kepulangan Paman. Yén gumanti sapunika pikayun Palungguh Cokor Déwa, ngiring titiang taler jagi mapungatur Ida Agung. Maka cutet titih bapa ring padéné buka jani. Apan bapa rumasa kapining déwék dadi bakti. Kénkén pamutus Ida Anak Agung. Mula tuan bakal laksanaan bapa diastun kirasa kéweh bapa kang laksana. Napi malih gumanti pacang jantos gumanti seserahan titiang, déwékan titiang. Mancai tulak lawan ulik kénkén kéné pada pabesen kapining I Madé. Duaning Palungguh Gusti wénten titah sapunika, napi malih baosan. Yén sampun panumaya, diastun magedong batu, mati tangan. Ya, yén suba kita mancai tulak aku. Gusti Patih, yan kamanah antuk titiang, titiang namo ajak telu, angganing kadi sepidik, mati, mati bareng, puun, puun bareng, titiang cutet jeg milu mati. Matiang titiang. Kéwala kéné, pan pangandikan Ida Anak Agung nak mati duén, ketidakan Ida Anak Agung. Nah, lan jani kéné apa kena jalan. Lan jani lanturang pajalan kali tunggu sane utama. Malah pajalan mati ini. Inggih. Tadi tahu kan, Dek? Inggih, inggih. Ada bangsa bener binaksi. Yén pén pradé mati, suba lantas ngemasin mati. Yén sing maan mati tongosane melah, tongos bapa nyuwun di swarga. Rumasane agon bapa bekelin mati, apan mati ada. Buka jani bapa ane luwih kanti anak baru bapa rasa yang bapa. Gusti, sampun ana kadi punika. Indik pasracan Gusti, itu bareng padéwékan. Gumanti sungsung titiang Bapak. Mangda nénten Gusti, karena urusan pada masa itu. Aksamang Bapa, Dé. Ulian Bapa rasa dadi patih, kapan patih mula. Sangkaning patih ring Ida Hyang Ida Anaké Agung. Bakti kapining panjak, mudana kapining nyama braya. Ditambangan buka jadi mati salah tapi kapining beneran. Rasa Bapa, Dé. Yén asapunika brahmantian ida naké lingsir. Ati rasa picané sané kantun dados sebajin punika sumawak antuk ida naké lingsir. Jengah manah titiang arep Gusti Dewa. Yéning saja kedah keneh pamané, bakal ngamatiang I Madé malu. Gelah maluan matiang paman. Sekonén paman bakal lanjut urip I Madé malu. Gelah malu matiang paman. Yén dados antuk sampunang mawacana kadi asapunika, reh titiang. Reh titiang rumasa, pati ngantin dados pangabdi-abdi. Mangda cutet titiang jaga pangabdian kepada kalian. Beda, beda, beda.